Posachedwapa tikupatsirani pemphero limene m'busa wina wapemphera lero mu mzinda wa Lilongwe pamene amatsegulira convention ya chipani cha aford ndipo pemphero lake wapemphera moteremu. Taonerani ndi kumvera. Amenya yonse tu ya Aford tu, jakete, komanso ndiye a Timothy Mtambo ali limodzi pano. Bambo Chihana, tiyembekezere zotani mkatimu? Lero kuli moto. Lero kuli moto. Osazima mpaka 2025. Oho. Kuli ntchito. Mwabwera Aford mkatimu. Yes. Mwabwera a DPP. Yes. Mwabwera a UTM. Yes. Mwabwera a Petra. Yes. Mukhanga muli mchikoka kwambiri. Zimenezi zikusonyeza kuti tukachotsa anthu wa 2025. Mukachotsa. Kuli ntchito. Oho. Eh, ali mwana agwiritsa. Ali mwana agwiritsa. Ali mwana. Tiye tilowe mkatimu tione msonkhano. Kafe akuti kuli ali mwana agwiritse 2025. Ngakhale achinyamata omwe ali pambuyopo akuyimba nyimbo ndithu, ati tambala wathawa. Akuti chani? Ati tambala wathawa. Anthu abwera ndi mapokoso. Timve kuti atipatsire zotani mkatimu, koma nyimbo zomwe awalandirira a president awo lero akuti tambala wathawa, boma tatenga, boma lapita. Akunena choncho achinyamata omwe awalandira a Enoch Chihana ndi a Timothy Mtambo omwe afika pamalo ano. Zonsezi zikufikani kuchokera kuno ku Golden Peacock Hotel kumene chipani cha Aford chabebatu, chipani cha Aford lero. Kuno kwayaka moto. Mwina poyamba ndifotokoze pano, Brian, ndimati aya Aford, chipani chaching'ono, mwina sikukhala morale yochita kuchuluka motani kumeneko, koma kuona mchipinda chino mwadzadziratu, kuona anthu ena amene anali nawo pa line imene walandira Chihana, momwe akuonekera kuti ena nkhope machita kuoneka kuti eni chipani awa amachikonda chipani, awa ndi eni ake achipani, ndi zomwe zili kuno kuphatikizaponso apo. Ine sindimadziwa kuti chipani cha Aford nchachikulu chonchi. Brian, ine ndimati ukhala msonkhano waung'ono oti mwinalo ma delegates sachita kuti am'manja. Ndimati mwina akhala am'manja ma delegates. Ndimati sikukhala anthu ochuluka chomwechi, sindimayembekezera chisangalalo chachonchi ayi. Komanso mwina zimenezi zachitika chifukwa cha momwenso zipani zina zabwerera malo ano. Ukaona kuno zipani zambiri zabwera, PP, UTM, DPP, UDF, abwera kuno eni nthumwi zomwe atumiza zikuluzikulu ndithu, zomwe zikusonyeza kuti ndithu Aford ilipo ndithu. Momwe afotokozera DPP kuti mkazi ndokongola, tamukonda. Izona. Zikuoneka kuti Aford ilipo ndithu. Izona. Azimayi achena muno. Kwabasi. Kusoketsanso kwa pamwamba. Mwatentha muno. Osangoti kungosoka iyayi. Brian, mwatentha munomo, mwatentha. Olo anthu ena mwina mwakumvera, akuonera kanema, mchipinda chino mwatentha. Mwatentha zona. Ndikuona ngati chipinda chino alakwitsa, chaching'ono. Chaching'ono ya. Mwadzadza nde mukutentha muno. Zona. Sindimayembekezera kuti zikhala. Chikoka chimene cha Aford achitenga kuti koyerayera? Ine ndikuyembekeza kuti ndimve kuti aChihana ayankhula zotani, chifukwa ndimaganizira nkhani imene yokhudza ma delegates. Ndimati kumeneko kungakachita kuti kukhala ma delegates ambirimbiri achoka kuti? Ndiye timve kuti kodi zimenezi zikuchoka pati. Timve kuti aChihana lero alankhule zotani mu speech yawo akamatsegulira mwambo umenewu. Mwina azitipatsa chithunzithunzi kuti kodi chipanichi chili pati. Chipani cha Aford chili pano lero to make a statement kuti sife wana, sife chipani chimene mungangochitenga kuti basino, ndife chipani chaching'ono. They have come here kudzaonetsa kunena kuti chipani chawo cha Aford ndi chipani cha mphamvu ndipo munthu asachiseweretse. Momwe akuyankhulira Chihana, akudzithemba choncho kuti ati chipanichi ati achisunga kufika pano, akuti achisunga kuti chifike chili pamenepa nkukhala ndi moyo momwe chililimu, ndi akudzithemba ndithu kuti chipanichi chilipo, ati chili ndi moyo, chili ndi anthu. Nde ndi zomwe tikuona lero kuno ndithu. Anthu adzadza mchipinda chino, enanso ali panja, sadakwane mchipinda chino, koma timve ndithu kuti anene kuti chana Enoch Chihana, tidziwa zatsogolo la chipanichi. Mwambo. Otsekulira msonkhano wa 2024 National Convention wa chipani cha AFORD ukuyamba tsopano. Reverend Munthali ndi amene akutsekulira tsopano ndi pemphero. Koma timafuna tinene kunena kuti inu amene mukuonera pa television kapenanso kumvera pa wireless, zili kuno ndi zamphamvu. Kwambiri. That AFORD has come to make a statement, ndipo they are making a huge statement kuti sife chipani cha masewera. Kungoona zipani zomwe zawalondola, ndoti akuona kuti kuli kanthu. Izoona, tikuperekeni tsopano ku nsanjaku kuti tiusatire msonkhano umenewu pano pa Times TV. Mlengi wa ife tonse komanso wolenga dziko, zamumlengalenga ndi china chilichonse, tili pamaso pa inu amene muli nafe cholinga. Chifukwa chake moyo wathu uli m'manja mwanu, tsogolo lathu lili m'manja mwanu, komanso chochitika china chilichonse chilinso m'manja mwanu. Tikukudalirani Yehova, chifukwa inu simunambe mwanama, simunambe mwalepherapo. Nchifukwa chake tikafika pamaso panu tikudziwa mukakhala nafe china chilichonse chotheka. Ndinu Mulungu wabwino, koma pakuti mdierekezi Satana anachita kulowa mdziko muno, munamusisira konkuno, nchifukwa chake mudziko mumakhala zisokonezo. Tilire pamaso panu Yehova kuti chisokonezo china chomwe tikuchiona ncha mudziko lathuli. Ambuye, sitingachite kunama pamaso panu, munachita china chilichonse polikondera dziko la Malawi kuti likhale lopambana, likhale lolemera, likhale lonyadiritsa dziko ili. Koma tsoka ndilo, dziko la Malawi likusokonezeka, dziko la Malawi likusochera, dziko la Malawi likuchita ngozi. Dziko la Malawi ili likukhala ngati ndi mkaka, koma mwagwera zintchentche mkatimo. Tikukudandaulirani Yehova kuti umu si mmene mukufunira inu Malawi akhalire ayi, angakhale vanthu vanu ayi. Nchifukwa chake iye amene anganene kuti m'Malawi muno zonse zili bwino, limenelo ndi bodza pamaso pa inu Mchauta. Tsono tikamakhala chonchi monga msonkhano wa AFORD komanso msonkhano wa zipani zina zilizonse, makamaka zipani zasonkhana munozi, chomwe tili nacho mmutumu ndi funso: kodi tikunka kuti ngati dziko? Chifukwa chake tikusonkhana pamodzi kuti tipeze yankho. Tikamanena za ana anu Akenani kuja, mmafuna akafike ku Kenani kuja, ana a Israeli aja inali 40 years yokha muchipululu, koma Malawi wapitirira 40 years iyo, tikadali muchipululu momuja. Mpaka funso, Malawi, kodi tifera momuno? Chauta kumwambako, mutimvere kulira kwathu, tisafere muchipululu ichi ayi, chifukwa cha usogoleri wolephera ayi, chifukwa mtsogoleri woyamba ndi inuyo. Tisogolereni kuti muchipululu monga vanthu akulirira panopa, tisafere umwayi umu, tichokemo tikafike komwe mukufuna Malawi akakhale, akapezeke. Lord, you have done everything for this country, and for this country to be rich, we have everything that we need. Fortunately, these are the things that we can see even with our own eyes, we can touch with our own hands. Everything is available. Lord, we cannot blame you, but we can blame those who loot this country, who steal from Malawians. We can blame those who have failed to lead this country. We can blame those who are so selfish. We can blame those who do not have any vision at all. They have no clue as to where to take this country to. Those are the people we can blame. Otherwise, Lord, everybody who wishes Malawi well must come together. Coming together in one solid block. And when we are together, we will always say, "Enough is enough." And Malawi can do better. But we cannot do better with the crop of leaders we have now. And this is clear before you, Lord, because they also know they have failed. But Lord, when we cry before you, it's like we knock and you are going to open the doors for us. And that door, we can see that the door is going to open. Malawi is going to be liberated. Chiuta, charo chanunkha, charo chachita ngozi. Kwene titaye Malawi, tingataya cha kandi ndicho ncharo chithu. We only have this country to call home, and whoever messes this country and messes up our economy and messes up our livelihood, that one must go, because, Lord, we know that you wish us well, but there are people who don't wish this country well. So help us. We are looking at 2025 elections. You are the one who is going to guide us because you love this country. Sono Yehova, tikuti uyo tamuoneratu kuti uyu watondeka kuendesa galimoto iyi, mbweni kumpoka ka license chakwenda kumfumya muuwo mgalimoto umo. Tikumanya, Fumu Chiuta, kuti pati kuyoya ntheura waliyonse wangawana pempho lake. Kwenese pempho liti tikuti tikulira ta Malawi ise tili mchipinda ichi pera cha vipani vyo viza pano pera cha when everybody in this country is crying, weeping for a better Malawi. Suno tikulavisika kose kutafuma kwa Yehova Chiuta, mbwenu tawa mmabulu. Kwene tikumanya kuti penda penda sikugwa. Apapa tikuchalira ulendo. Ulendo uwu ngochokera pano kufika pa Septemba chaka chamawa. Nyasi zonse zizatha chifukwa ulendo uwu utanyamuka, ndipo tikakuthandizani Yehova. Sitikagwira ntchito ndifeyo, koma tikathandiza inuyo kuti Malawi wakonzeke. That's why panopa ndi msonkhano wa AFORD, tikuti mudaliseni Enoki Kamzingeni Chakufwa Chihana ndi mkazi wake Tadala ndi chipani chonse cha AFORD. Mudalisenso anzathu amene akuzatifungatira pano, kufunira zabwino AFORD ndi leadership, komanso kufunira zabwino Malawi. I think when we are this united, nobody can stand against this force. This wind is too strong for anybody to stand it, because we are not getting united for the sake of it. We are getting united to kick out whoever is messing this country up. Lord, hear our prayer. Even as we begin this indaba, Lord, be with us. Begin with us because you are Alpha. Bless us, Lord, and end this convention with us because you are Omega. We trust in you. With you, everything else is impossible. Is possible. And with you, Lord, we can see the light at the end of this tunnel. And that light, pali Jesu na imoza uyo wazimwenge cha nyali tayiona ili pasirika pala nyali ira ikuvara. Pali china yumoza uyo wazimwenge cha kwali bakumba kuzima kwizira mkwibira mavoti mbwe vya watonda, kwali bakumbenge kuzimwa kwizira mukugwirisira ntchito ndalama vya watonda, kwali bakumbenge kuzimwa nyali iyi kwizira mu violence vya watonda, everything else. Ndipo Chiuta, parata zakafika pa umaliro, vyose viheni ivi vyachitika apa izi muzakavike pakweru, chifukwa nanga ziwe zinyifwa zinyaki zachitika mmalawi zikuti pa mafumbo kambora mazgoro zomerana. Yehova Chiuta, kuti pa ivi chakubisika cha vanthu ava nanga Malawi mpaka imwe muchivike pakweru to glorify your name and shame the devil. And this we pray in Jesus' name. Amen. Amen and amen. What a powerful prayer. Our President and First Lady and all distinguished guests, I would like to ask you now to stand for our national anthem. Please let us all stand. Uku kunali kupemphera kwa mbusa wina amene anapasidwa